黄金海岸美丽的风景，我在黄金海岸住了6个月，差不多7个月的样子。但是我现在要从黄金海岸搬到图姆巴这一个内陆的城市，因为我的签证问题。我在澳洲是用 WHV Work and Holiday Visa， 在这边打工。当初是想着以打工的钱去学习，去读我的研究生，所以我申请了这个签证。现在正在打工这个步骤当中。背包客在第1年的时候要做3个月的特定工作，之后可以申请第2年的签证。在第2年的签证的时候，做6个月的特定工作，比如说农场，比如说 hospitality， 酒店服务的工作，或者是 bushfire recovery， 一些烧坏了的那种自然补救工作，那就可以在澳洲待第3年。因为我要去图姆巴做农活，我准备了一些特定做农活的装备，等一下给你们秀一下。OK， 在过去的时间里没有发很多讯息，在说我在干什么啊，我在忙什么啊，一直没有讯息，这样是很没有礼貌的。我很后悔没有做视频，因为我已经会做视频了，我也在这一个国外，为什么不去多做一些视频，让大家看一看我在这边的生活呢？让大家知道一下国外的人的生活方式，他们的点点滴滴啊。我做的视频可能会突然说汉语，会有突然说汉语的情况。这个可能会帮到我的晚辈还有我的长辈去学英语，英语是很重要的呀，所以我们大家一起进步啊 ！Oh my god， 我的汉语。Thank you for your watching. Thanks. I'm gonna start my English vlogging. See you next time. My little green car. I'm gonna start my show. Farm equipment show. Guys, it's very important that you always don't forget your key to turn on your car. Then, safety second. No, I'm kidding. Safety first, of course. Okay. I'm gonna do some very funny thing. Okay. Nice and slowly. No rush. Whoa, what the hell? Start some show. I have no idea. Maybe it's fine. Okay, let's do it. Oh, summer! Suddenly summer is coming too. The time is up. Thanks for all of you to watch my video. Tapknya mini video YouTube viral jina. 谢谢大家看我的视频，爱心爱心。Thanks all. Lots of love.